Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 Jun 2020. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé sure azanor abas fúni no fare. Suta ziyót, guta yót. Gom gaat mazé petrole no dóre, haça gaat mazé petrol dile beci fure. Goto haliya hotá no tuli, goto foru 25 minit kuc sekend hotá tulilam de eçe. Ekkán pointor uore beci zoruri, Rohingya koum dhufi zargói. Dhufedde yíanor uore hotá tula giyé, hotá hían golot óiye de óile hísab goríyore saiyore ónora báfa sinta goríba. Ekkán añárar zibá niki uggúa Mohibullah sáb, uggúa manúic Bangladecótti biza loi Amerika giyé, keéngorí giyé de yían guñça Bangladece, Bangladecór foren ministarottí hísab loiyé, guñça Bangladecór maincé. Sirif uggúa manúic. Foren ministar, Bangladecór foren ministarottí hísab loiyé, guñça decóitta kátara kátara de asé, fúça fúça juab diya foijjé decóittare. Híin akérottí íbaye ki hoiyé añí no zaní, keéngorí giyé yían. Tuáñra íbattú fusár gorí sógoi. Giyattú, razattú fusár gorí goi, presidentottú yían goiyé de direct. Juab nái de. Abke héndila zagar mazé kiccú de asé golot solot héndila ódde tolla golotoré dahái diya giyé, zar sugót tal fore te no deké. Sirif Allaye bade, bondaye no deké. Allar organization ere tor kiyór organization ói no fare. Sane diyé faille taraye kiccú gorí no fare. Ar zine bura ara kaman gorór, ambiya piribini. Ambiya piribini zibáye niki bura ara kaman goróra, tui iín no goris. Añí juab dile tui duk fabi. Tui zorur maiyafua óibi. Tor nam ambiya piribini zettór leikkós, tóile bura ara ar uggúa aikulut, aikulut morotfua. Bura ara kaman no goris, no faille no gor. Tor elomottí bála hásil gorí no farir. Osubida nái. Tóile Rohingya kiccú fuain Yurufot ikká tikká bout dhoilla zadde, ere bútore uggúa nam dóra foijjé de kiyólla, tará gorér hoódde ham yían etolla. Gorédde yían ói. Ziín fonná foitto lozar. Fonná foitto lozar de yían hotá, sikiret hotá. Kiyá añárattú kuñúror fiçe uore diyóre hal fara forer. Keén? Añárattú zottót nizor dec nái, ar zonor dec, hé dec, ó dec, e dec, e dec estemal goríyore añárattú fonná foribólla za fore. Nizor dec nái de etolla. Cis yíanoré sikiret raká fore. Ze decór maincé óibo ók, yían zudi fúne, tóile pablike utal tal ói zagói de etolla, musibot ói zagói. Manúicor za bon ói zagói fore zaiyóre. Maincé foicár tela ók, ziyatar tela ók, hátilor tela ók zagói, fore zaiyóre doñr hóraf, hóraf boni zagói yían. Tóile cis yíanor mana goittó zaiyóre, hían Arbi cenor mazé Doktor Hubaib sábe elan gorí diyé de etolla buliyóre añí yíanoré hoitó zaiyóre íbar nam dóra foijjé. Dahái dito zaiyóre híbar fothó diya foijjé. Hoitó zai íbar nam dóra foijjé, dahái dito zai íbar fothó diya foijjé. Ar íba ERC r chairman hísabe, ERC r chairman e ERC r komitirttú gorédde etolla zaga yían, lain yíanoré ERC r komitir torfóttu gorédde etolla. Híbayó híanor chairman buli hoiyóre eçe hoiyé de etolla. Hé ERC r namó dóra foijjé. Noóile honó zorurot no bone. Honó zorurot no bone. Guñça koumolla arekkán héttor issue boni zaiboi ni honó. Doñr muckil boni zaiboi ni. Ziyán Mohibullah báiyolla boinnil. nuksan, guñça koumolla ói gil goi de yían abbar honó boni zaibou ni en hoi, híyan mana goittó zaiyóre, ya añáttu maf saá forer en hoóra. ERC ttí edde Dhaktor Hubaib sáfottí. Tuáñrar fotó di, tuáñrar nam dóijji di híin, wazar uore dóijji di. Tuáñra koumolla bála ham gorór, bála hotá, bicí bála ham gorór, Allaye jazaye kháir douk, Allaye tuáñrare ajere azim douk, Allaye tuáñrare aró bicí goríbolla toufik douk. Tar bála yían gorór bóli sigaret uddá honó maincóre nelai diba, héndila honó noó. Yían dahái dibolla nam dóra foijjé dé. Yíanor mazé zodi golot óiye dé óile, sorry. Ziyán nam dóijje edde fotó di, ERC r nam dóijje, Dhaktor Hubaib sáfor fotó di dé, yíanor mazé zodi golot óiye dé óile, sorry. Kiyólla, yían dahá diya foijjé dé. Ar éçe tuáñrar góror manúic loi zor, foror manúic loi zor, híin tuáñrare icára gorí gorí uddá dahái no di. Híin añár oinno lainottú hoiyé dé, tuáñra yían hotá aró báfi aró buzí sógoi. Híin tuáñrare icára gorí uddá dahái no di. Toóu ei ciccán guñça tuáñra nokúilta, oinno koume, oinno uggúa añár decóitta maincé kúli faittó, oinno uggúa organization, ARU asé, ítara kúli faittó. Tuáñra nokúilta bóliyore. Kiyá? Héçe fottí musolman decór fuaindóre dedde. Scholarship dedde fottí decór fuaindóre. Mane, toóu étalla tuáñra nokúilta, oinno uggúaye kiyé kúli toó dode request goillé, añárálla, ar añárar special izzot asé éçe zaga yíanor modé. Ze banaibóu banok, Allar mazé diyé, añárar special izzot asé. Añárálla dode ar honíkiye goittóu yó kúli toó. Kúille bóliyore tará bon gorí di no faribóu yían. Bon goríbar point uddá loi no faribóu, guñça koumolla. Yían guñça koumolla kúillo dé étalla, yían bon gorí di no faribóu honíkiye, ítara. Añára kúille, añára mone ze mone héen goríyum, añára bon ó gorí diyum. Tuáñra guñça koumollái cúaris goijjó dé, tuáñrare kúlito dé, tuáñrallái íin appointment kobul goijjé dé, hotá kobul goijjé dé, tuáñrar request kobul goijjé dé. Guñça koumollá kúillo bóli tuáñra yían bon gorí félai no faribá abodon. Yían guñça koumollá nuksan. Lekin endila gorí interview dódde óile guñça koumollá cis yían bon ói zaibói. Cis yían totally bon ói zaibói. Aró bout dhabba ókkol foóñsibó kái. Hétalla onora kéyal goríyoré, cis yíanoré golot óiye dé yían, ar beci no zaiyóre zahir goró. Añáráttu golot óiye. Tuáñrar nam dóijje dé yíanolla sorry. Dhaktor Hubaib sáfor, ERC r nam dóijje dé yíanolla, wazar uore dóra foijje dé, étalla hoó foijje dé. Sorry. Tuáñrar nam dóijje. Uin dahái dito zaiyóre, goijjé dé hone giros no táile, hétalla dóra foijje dé. Sorry. Ebbar no, házar bar sorry. Mogor video ade eçe tái giyói né eçé mazé. Tuáñra ziyán golot goijjó, information yían diyó dé, duniyai thíyare, yían zaiyóre guñça koumottú tuáñra maf sógoi. Ze zagat boiyóre hotá yían hoiyó, yíanot zai areggúa añáráttu golot óiye dé ói. Añáráttu iín nohoó foré dé sigaret hotá, añára hoói félaiyí. Añára éilla éilla gorí loi zaidde yían. Golot óiye, yían hoógoi. Yían hoilé video laña félaiyum, osubida nái. Guñça koumolla nuksan ódde yían. Tuáñrar zoriya. Kiyólla, mumti aró bicí manúic añárar fuain zaibar asé. Tuáñra endila aziya hoiyó de yían, hailla aró ebbar zodi hoódde óile, bon ói zaibói de already. Tuáñra kúille bóli tuáñra bon goríbar honó sára nái, honó bon goríbar zu nái. Tuáñra kúillo de yó añáráre dahái kúillo de. Tuáñra kúillo bóli tuáñra bon gorí félai no faribá. Héçe zai guñça koumottú átot fót dóri tuáñra sorry hoógoi guñça koumoré. Añáráttu golot óiye, añára yíanolla sorry. Lekin híyan uddá húñciyaror sáñte hoó foribó. Yar baade video laña félaiyum. Osubida nái. No hoóde óile no. Lekin aññí wajá loiyóre tuáñrar nam dóijji, tuáñrar fotó diyé de yían, ERC olar nam dóijji. Dhoktor Hubair sábor fotó di, wajá loiyóre dóra foijjé dé, yíanor uore sori. Ebbar no, házar bar sori, osubida nái. Ar Ambiya Piribini, Ambiya Piribini honnúa hoó zani, uggúa maiyafua óibo, ar uggúa Aikúlot. Noleikkó, añára lekíle yó tuáñrálla yó nuksan óibo. Tuáñra ziín lekó híin añára yó zani. Añára lekíyum de híin ó tuáñrálla nuksan óibo. Ar tuáñra dunúzon maiyafuain óiye de óito gile añáttu boufuain asé, añí ham ibár nái. Morotfuain óiye de óito gile yó añáttu boufuain asé, añí ham ibár nái. Te hé hísabor uore zar zar izzot tete basó. Bura kaman no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.